Kembali lagi di channel saya Yohanes Antonius. Kali ini kita akan upgrade RAM-nya ya. Kita akan nambahkan RAM-nya di laptop Asus X555LG ya. Ya, ini RAM-nya ya. Kita akan pasang terlebih dahulu ya. Kita upgrade yang awalnya 4 GB, kita upgrade lebih ini ya. Kita buka terlebih dahulu ya. Untuk RAM-nya sendiri bisa dibeli di marketplace sayang teman-teman ya. Kita akan upgrade RAM-nya. Nah, ini ada kartu garansinya. Ini ada kartu garansinya. Nah, ini ya. Ini RAM-nya 1 GB. Mari kita upgrade di 8 plus 4 GB ya. Oke, kita akan buka terlebih dahulu ya teman-teman. RAM-nya ada di sebelah sini ya teman-teman. Nah, kita tinggal tancapin aja ya. Nah, caranya gini ya teman-teman. Nah, udah benar ya. Oke, udah benar harusnya. Nah, sampai bunyi ya, tek. Nah, ini sudah nggak bunyi. Sudah nempel. Oke, kalau gitu kita akan tes terlebih dahulu ya teman-teman. Kita akan tes terlebih dahulu apakah upgrade-nya berhasil. Jangan lupa subscribe, komen, dan like channel saya ya, supaya saya lebih semangat lagi untuk mengembangkan channel ini jadi lebih ada ide-ide cemerlang lagi ya dari saya. Oke, kita akan buka terlebih dahulu ya. Kita akan nyalain terlebih dahulu ya. Kita coba ya. Kita akan cek terlebih dahulu ya di aplikasi CPU Z-nya. Harusnya sudah ke upgrade sini. Harusnya. Oh, sorry. Ya, kelihatan ya. Ya, ini ya, kelihatan ya teman-teman. Speknya ada tambahan RAM baru DDR3L 8 GB, mereknya Kingston, DDR3. Jadi yang awalnya 4 GB ditambah 8 GB
Jadi 12 GB ya guys ya. Berarti percobaannya berhasil ya kali ini. Oke. Ya, sekian yang bisa saya sampaikan. Mungkin jika ada pertanyaan tentang upgrade RAM bisa tulis di komentar ya. Jangan lupa subscribe, komen, dan like channel saya supaya saya lebih semangat lagi untuk mengembangkan channel ini dengan berbagai banyak ide juga ya. Ya, terima kasih, salam teknologi.